Ya, selamat pagi, selamat betemu baru, selamat begulai kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Oh, agi pagi metu. Nyadi endang baka ke ngelama tu aku datai merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku baka ke sekali tu. Penatai aku ka nampung ke kita cherita Balang enggau Anding ba tusun ke 43. Nyadi dipelaba ke angka tusun ke pengujung tau enti tulih lagi. Au. Tusun ke 42 cherita tu dileka ka aku naka pemujur. Tudah berayun. Ingat kita. Iya ke bisi enda lati ka jadi enggau nyeluang suba. Nyau mayuh ke dalih iya ka ngemai nyeluang nya pulai ngagai menua sida iya datai menua taja pun nya amat debai ke iya. Bisi charut sida iya sebilik. Orang bukai pan bisi enggau ngatur nya. Nyadi bela datai dia magang mayuh orang datai deh ngatur laya nyelung laman enggau berayun. Tang taja pia mujur enda aki kita berayun tu suba ngintu tauka ngaga pengawa ke baka nya. Nyau ulih iya kedua-dua. Ya, dempu kedua-dua dua iko nya. Kenu ko. Nyadi udah me utai nya datur nyau begulai laban laman ke enggai ditinggal ke berayun kenu ko. Nyau bela begulai dia. Ya. Sida tu tadi. Nyadi sida ke bela begulai dia taja pan pengawa berayun nya baka nya bisi enda meh pengirau. Laban kebuah bisi pengirau rumah sida iya, iya ke setak Makulu enda nadai orang ngibun nya. Pedih andal ka ngisi nya laban ke udah diserang orang ke dulu ari nya deh. Semina ari ruai berayun nya kilik aja suba ke agi bisi. Nyadi diatu sida iya ngandal ke berayun nya meh. Ngibun sida dia lalu besemak enggau Balang enggau Anding kena nyaga rumah semua ke engka sida ke dia. Nyadi betul kebuah aku mai betul ba rumah Berayun nya Berayun siko orang ke kering tegal. Nyadi ba rumah Manya nya Balang ba rumah Nyipa Anding laban iya ke nyu pulai ke iya entua iya penggau dia jadi enggau Singgok suba deh nyu pulai ke iya. Nyadi tiga iti buah rumah nya da pelaba ke enti orang nya bisi magang ka pedih-pedih sida ngachau semina rumah jegai ke nadai raja berani tang orang ke enda sigi dikarap ke dia bisi meh enda baka tiga buah rumah nya uhh nya utai ke bisi dikenangi agi ga sida jauh ari rumah raja berani menua nya. Nyadi diatu kenu ko Berayun nya tau dikumbai sida raja berani nya udah laban meda pemujur sida ke begulai enggau Berayun maya ke ngalah ke musuh deh tak nadai penanggul sida nya. Aa nya mih tau dikumbai raja berani. Nyadi nyau kepuas kenu ku cherita sida tu tadi ke. Begulai manah enggau pangan diri laban munyi ku jaku Balang umur iya udah tuai enti nadai utai ke ngachau utai ke ngeruga sida iya, iya ka badu enggau reminah enggai agi chukup meh ke udah nya pia ku iya ngelak ka bala anembiak ke rebak baru ka enti bisi. Au nya meh ke dikandal ke nyaga ngemata ke sida nya dia. Pia deh ko runding Balang tu enggau sida serumah dia. Nyadi leka ke dulu Balang ke ngempu runding ke baka nya. Laban sida iya udah mujur ngalah ke munsuh suba. Nyu nadai runding bukai munsuh amat lama nadai ngenatai kediri ngagai sida iya. Nyadi diatu kitai nyu ngenang. Enti kita ingat ke bala sida anak biak indai sida iya. Orang ke lari ari rumah Bagong suba. Nyadi sida nya ke lari ari rumah Bagong kenu ko tak diau ba rumah Jinga bala nembiak nya. Tak enda badu bala indai sida iya enggau orang ke ba rumah Jinga meri peransang ngagai bala anak sida iya. Jauh ke ka ngetu bebunuh, ngetu bepantap enggau pangan diri. Nyau dep peransang anak. Uji madah ke anang kin, anang ngachau orang. Enda sida tu bulih penusah tang tu dep peransang sida iya anak sida asuh bebalas ke aki ini apai indai iya ke udah dibunuh tauka udah mati delaban Iban kelia. Au nya jaku peransang sida iya. Kenu ko nyadi anak mit tu laban ke diperansang nyau bisi umur 18 bekenya kenu ko sida tu. Kira tuai-tuai agi ari anak Balang nya ari Balan de sida iya. Ya nyau benung tulang keka amat nya. Dia meh sida lalu baum. Begulai enggau orang ke ba rumah Jinga, ukai semina nembiak ke ari rumah Bagong suba aja nya. Nembiak ke rumah Jinga, orang ke endang sigi udah kering iya ke endang sigi nyengala agi meh ba rumah Jinga nya semua nya enggau magang nyadi ke pengulu sida iya maya ka ngiga. Menua kitai Iban. Pia deh ko. Anak mit tu ke bendar enda nemu dini menua iya ke selalu ngalah kaki ini sida. Tang debai orang ke udah tu tuai agi iya ke angka nya ke bisi ampit agi ulih meh nya enggau sida. Nyadi sida iya lalu madah baum. Pejalai ngiga menua nya kita anang irau. Pia deh ko bala orang ke ari. Rumah Jingga sida Budit, sida Taring, sida Kaing kenu ku mayuh iya. Ukai nya aja iya. Tu ke disebut orang ba tu. Ti padah ke ditu nyu pelas baka nya utai nya dia. Ya. Nyadi reti nya mayuh. Begulai enggau orang ke lari ari rumah Bagong suba sida nya nyudah besai. Nyadi aum sida iya udah diputuska kitai. Anang bangat kelalu lama ngeletak aum pia deh ko. Laban enti kelalu lama nyau enda ingat tu benung ati ka benung ransing amat. Diatu meh kitai nganyung diri pia deh ko. Ukai nganyung diri nya mansang kediri ngagai sida iya awak ke bela bepeda pengering penegal. Au raja berani sida nya suba enda patut. Tak raja berani magang sida nya deh. Tentu pia nyu enda dapat nyu tuai diatu. Pia deh ko bala sida dia awak ke nyepe laban kitai. Enti baka ke ditemu ni bagi raja berani. Nya laban kitai dulu nadai ngira iya ke tuai. Perinsa dulu enggau laban iya ke udah balat enggau munuh aki ini kitai suba. Ti enda diperinsa, enda iya meda pengenyai ulah ke digaga iya dulu suba. Pia deh ko bala sida Budit dia. Kenu ko nya nyadi amat munyi ko kita nya unggal. Aku enti peda kereja berani nya pan enda meh aku tu jugau. Pia deh ko bala nembiak ke ngelari kediri ari rumah Bagong suba. Nya tu nyu. Basut-asut pangan diri deh sida ari rumah Jingga enggau nembiak ke diterima sida. Nyadi baka sida serumah magang meh tu diatu deh laban ke udah begulai dia. Apai indai, indai sida nguma ga meransang sida baka nya manggat kuat ngambika kitai enda bangat kelalu malu. Enda utai sekali ga kitai ulih ngalahka sida au dini menua raja berani. Ti nya udah dalah kitai tentu sida ke bukai nadai ka kiruh agi. Menua sida tau diambi kitai meh anti kita tulih ke nya laban ke batang nyau menua kedua sida nya sigi menua kitai nya. Sida iya ke nyau nyerekai kitu ke. Pia deh ko. Apai indai sida iya, aki ini iya ke agi tinggal. Kenu ko nya, nyadi peransang nya endang lekat ba pala bala anak ngasuh sida bendar agi ingin ati ka besatup enggau kitai Iban. Kenu ko rangkal orang tu endang sigi jauh besai enti dibanding enggau rangkal bansa kitai deh. Semadi meh kitai Iban nya ke bisi. Ditulung. Antu, tulung jelu, tulung orang panggau. Nya ke bisi ngalah ke sida iya. Tang enti ba rangkal kurang lebih jarang ga kitai bisi mesai sida tu. Kenu ko tang tulang kitai Iban ke nyulut gi deh. Nya nama deh sida tu aum udah putus lalu nurun. Mayuh sida tu. Kenu ko laban nya nyu begulai enggau orang rumah jingga. Nyadi orang rumah jingga enggai meh kediri aja taja pa sida tu mayuh. Sida iya pen ngemai orang rumah bukai tang disebut ditu. Nyu laun sida nyebut tu. Kenu ko aku enda nemu ni bagi rumah bukai laban enda dipedut enda dipadah ke baka ke ngelama tu. Tuai rumah sapa tuai rumah sapa ke dibai iya uhh enda dipadah tang bisi ke ngemai rumah bukai aku enda nemu. Uhh nyadi aku nitih ke tu aja au. Nyadi kenu ko sida lalu mupuk bejalai. Uhh tau bejalai meh sida iya endang baka sida ke ngelama tu meh endang nuju tunga ngagai menua kitai Iban kin. Iya pama udah ngalih ke sepiak endang sigi menua kitai deh. Nyadi nya kebuah sida tu nyamai ngiga enda nemu nya rumah sapa rumah sapa asal ngalih ke sepiak endang munsuh sida magang pia kitai Iban magang ke sepiak kia. Nya ko reti iya. Nyadi sida majak ke pejalai. Enda lama sida iya udah bejalai kenu ko dia meh sida iya nyu datai ba kira ke utai ke selalu dipansa kitai Iban meh nya. Selalu pansa baka orang ke bumai turun semua sungai ke baka nya meh nya ke selalu ditengah. Nyadi sida iya nemu diri udah besemak enggau menua kitai. Enggau rumah bansa kitai. Dia meh ketuai sida tuai rumah jingga lalu bejaku enggau sida iya nyadi bejimat kitai. Tu kitai tu udah datai ba menua Iban. Enti enda salah dinga aku. Pia deh ko tuai rumah jingga asai ke bisi bansa kitai ke begulai enggau Iban ditu nyadi disebut orang. uhh nama iya nya berayun tang enda nemu nya agi idup enda nemu nya udah mati diatu. Pia deh ko tuai rumah jinga bejako enggau bala sida iya. Nyadi pama diri ge nya tang sayau iya enda sepenemu enggau kitai. Enti nemu enggau kitai bisi nya dibai kena ngelaban Iban. Tang iya nya udah begulai enggau Iban. Pia deh ko Jinga bejako enggau bala iya. Tang nadai ngawa siku iya aja ke bansa kitai ke bisi nyenyulut ditu iya enggai begulai enggau kitai. Iya ga tembu kitai dulu enti betemu enggau iya. Pia deh ko Jinga nyadi enda lama udah nya sida iya lalu amat datai ba rumah menua kitai Iban tang nya enda nemu rumah sapa rumah sapa kenu ko. Laban ke bendar iya sida tu suba udah ngalah ke rumah nya dia alah orang dia laban sida iya. Nyadi rumah sida nya udah pindah semak sida Berayun eh semak sida Maya kin kenu ko. Nyadi nya te ke dulu dipeda sida iya sigi dia rumah bansa Iban pia deh ko. Laban ke bendar iya angka enda entu ingat de sida tu. Enda entu ingat laban tu lama deh meda iya berapa belas taun nya sida tu lari agi mit sandik indai sida iya lari ba diatu nya nyau udah umur nyau bisi 18 19 baka nya mah nya. Nyau belah taun dini nya ke ingat sapa ngempu utai dia. Baka nya ku sida tu suba. Kenu ko. Nyadi nama deh meda udah tepeda ke rumah sida lalu ngelalai kediri. Nganti maya ke betul endur sida iya ka ngalah ke rumah kitai Iban. Pia deh ko nya. Nyadi maya nya kira dini hari dia meh tuai rumah Jinga lalu madah ngagai bala iya tau diatu. Pia deh ko. Sida iya ninga tak madah ke tau. Bala iya nya laban ke amat aus amat nya ka bepantap. Ari pun kitai bela ninga. Nyau betekisik sida nya. Kenu ko dia meh sida iya lalu niki rumah sida Berayun. Laban rumah Berayun tu endang sigi mah ke penatai. Endang sigi nya belama dulu. Dinga meh utai nyau beding dup. Tang beding dup kusung sida tu salah tetumpu ari mah ke nadai orang. Nyadi sida Berayun ke ili ninga utai ke. Munyi nya lalu angkat magang peda ba ruai utai ke bedin dua bala munsuh numpu kusung din. Nyadi sida iya lalu angkat lalu bela manjung magang bepadah ke munsuh niki rumah. Nyadi berayun kenu ko cherita ngasuh bala bini iya rari pia mega. Iya lalu madahka ngasuh bepadah ngagai rumah manja iya ke ngerarika diri gin. Berayun lalu ngetanka diri dia. Kenu ko, tu betul sekali tu, Berayun empu bisi dia. Nyo nama deh datai ba Berayun dia lekat sida iya lama lekat. Kenu ko nya. Nyadi pia mega bepantap enggau bala iya ke debai Berayun ngenanka nya dia. Kenu ko. Bala sida iya kerari tadi iya kini indu bini sida iya endang dasuh bepadah ngagai sida Balang kin. Nyadi da ninga sida Balang bepat iya ke ari rumah Balang bepadah ngagai sida Nyipa rumah Nyipa. Sida nya lawa ke bela besemak dia. Uhh lalu mansang kiap magang Didinga utai ke beding dup nya tak narai nyadang nya ke munsuh. Nyadi tu nyu bisi orang begau padah sida lalu mansang magang. Kenu ko nyo nama deh sida tiga buah rumah besaup ngelaban munsuh ke datai nyerang kia. Sayau meh rumah jegai tu tak enda kala ampit laban nya bangat kelalu jauh. Jauh agi iya rumah iya ari tiga buah rumah nya. Nyadi nama deh munsuh ke niki kia tadi belaban enggau sida berayun kenu ko. Nyadi nyu bendar amat sida betachah enggau berayun. Nyadi beli enda ga berayun te enda nabul ke pengkelias ngagai bala ke bukai. Bala berayun ke bukai nya bisi mudah kena tang enda enda mayuh pia laban ulih tan ke berayun. Nyadi berayun nadai enda kena. Udah nya tak datai magang sida balang serumah. Bala sida manja serumah deh enggau bala balang empu enggau orang bukai datai ga sida nyipa serumah enggau anak andiang empu lalu nachah sida kia. Nya nama deh sida iya kenu ku cherita tak enda berasai sepi sida iya nyau udah mayuh sida iya ruak nyau ka setengah. Sida Erwan. Tang meh laban ati kenang sigi amat agi ka amat pantap. Dia meh tuai rumah Jinga kenu ko cherita alu meri peransang. Laban amat tu anang nyurut kediri idup mati laban meh tu. Tu ga kitai udah semaya ka bebalas. Enti kitai enda bebalas gaga sida iya. Ni raja berani sida iya. Awak ka aku nyatup pia deh ko eh. Nyadi iya nya tak benung besatup enggau raja berani iya ke de padah ke Balang enggau Anding meh nya. Benung besatup enggau Berayun. Tang Berayun ukai iya aja enggau Berayun besatup tu. Tak besatup enggau orang bukai bepantap enggau iya baka nya ko. Nyadi Berayun nya dipantap enggai kena kena nya meh raja berani ba rumah nya. Nyadi iya ngiga raja berani. Tang Berayun tu enda madah kediri Raja Berani enda bejako nya kebuah iya enda nemu nya ke Berayun tau belaban aja engka enda kala meda kini tang meh ninga nama udah engka tuai rumah jingga tu amat enda kala meda nyadi nama tak belaban ke puas dia belama sida bala rumah jingga nyu mimit semimit lama agi nyu mimit agi kenu ko nyadi. Laban Balang enggau Anding tu enda ibuh kira nyau bekestap aja utai. Kenu ku cherita nyadi Berayun tu amat iya enggai kena aaa munyi ku kitai suba meh pama udah lama bepupuh iya nemu lemi tulang enda baka Anding enggau Balang tu. Nyadi lama iya udah pantap iya dulu ari Balang enggau Anding tadi. Balang enggau Anding tu ke orang ke ngesah deh. Kenu ko meda baka nya. Berayun tu sigi nyau bisi enda iya berubah deh. Empa pengelama bepupuh enggau bala orang ke dulu ari tadi tu nasib Balang enggau Anding bisi datai. Nyadi datai sida nya lalu belaban enggau bala munsuh ke bukai amat mayuh sida iya. Makin lama makin nadai makin lama makin nadai. Dia meh kenu ko cherita bisi tinggal ngempat lima iko aja bala tuai rumah Jingga. Kenu ko, sida ke tinggal empat lima iko nya lalu dipelampat ke bala sida Manja, bala sida Anding, sida Balang enggau Berayun empu. Berayun nyau enda dapat enta tang meda nya ke tinggal mimit ngering diri baru. Kenu ko. Dia meh tuai rumah jingga ti laban ke empai mati alu ba tengah-tengah sida iya madah ngagai bala iya. Rari kitai tu. Enda lah tu. Enda nyu tinggal kitai tu aja. Pia deh ko tuai rumah jingga. Ko jaku ka bebalas. Enda ga tu ulih. Pia deh ko tuai rumah jingga bejaku enggau bala iya. Nyadi meda baka nya, Berayun lalu bejaku, Anang lari unggal. Kita ga udah ka datai kitu. Tak bebunuh meh sampai kitai badu, sampai abis. Ati kami alah laban kita, kami ga abis. Ati kita alah laban kami, kita ngena pulai pala kita sigi kami salai. Pia deko Berayun. Apu. Pia deko Tun Majingah. Kada enda tu nama Berayun bansa kitai ke sebut sida deh. Pia deko Tuai Rumah Jingah bejaku dalam ati iya. Mati meh kitai. Amat bisi ditu Berayun. Pia deka ku iya, dia entu rumah jingga lalu bejaku nadai penemu agi. Ukai dik ke nama Berayun. Pia deka entu rumah jingga, ni kapa dik nanya nama aku deh. Ati udah ka bebunuh, aku tu meh Berayun, bebunuh aja meh kitai. Kita ke ka ngachau kami kitu. Pia deka Berayun. Nyadi Berayun lalu mai bebunuh aja. Dia meh Balang enggau Anding lalu mansang ke mua. Unggal. Enggai ke kita lebu udah ngenatai kediri kitu. Tak tembu ke sekali meh alang-alang kita nya mulai kediri baru ka tinggal 4-5 iko. Pia deko Balang lebu kita udah ka ngenatai kediri kitu. Enti munyi utai kudik tadi te ka bebalas kaki ini kita suba. Enti ulih balas, balas kita. Tang enti enda ulih balas amat munyi ko berayun tadi pala kita nang sigi tinggal ditu tubuh kita. Tak ni ko kami enggau bukang kita. Pia deh ko Balang ka kita bekeni ka rari sigi dibunuh digagai kami sampai ambih meh. Pia deh ko Balang ngambi ke kita jera. Badu ngachau kami kitu, kami lama udah nadai ngachau kita, ti kita enda ngachau kami, kami enda mungkal kita. Tang kita semampai ngepun ke utai. Nya kebuah kami tu enggai ngalau kita. Pia deh ko Balang. Ninga Balang tekan nemu ke sida iya. Anding lalu bejaku, Anang pia akih. Nyadi aku ninga jaku ti ngasuh sida iya jera. Enti sida tetemu kitai magang sapa ke madah ngemai berita nya pulai kin. Enda sida iya jera deh, enda nemu sida iya. Nyadi kena kitai bejera sida iya nya orang siko aja galau. Ni ke patut galau tang tisir kitai pending kedua-dua ke empat tunjuk. Ke kelai iya ngambi ke bisi dipeda. Nyadi pending iya buai. Bisi deka ingat ka enti bala kaban belayan uchu ambo ichit wit pegila lusa meda nya. Ke tanda iya nemu sida iya. Pia deka anding apu betul penemu de nya akih. Nya meh titih ke. Pia deka nyadi nama deh Berayun Balang enggau Anding tadi lalu bepantap enggau bala sida dia. Tinggal ke sida iya semina tuai rumah jingga aja. Nyadi tuai rumah jingga laban ke siku aja lalu tangkap sida iya kenu ko mantap meh tuai rumah jingga maya sida ke nangkap. Tang meh nya meh berayun dipantap enggai kena. Balang enggau Anding enggai telih dini nya alah deh nya orang bukai nyau ngelila ke nya kenu ko. Nyadi nama deh udah ditangkap tuai rumah jingga kempat sida iya tunjuk butang kenu ko nya tunjuk butang tak dua-dua kanan enggau kiba kempat pending tisil dua-dua. Nyadi tu unggal ke pengingat kami enda munuh dik. Ngambi dik pulai kin ila bisi becerita badu ngachau kami kitu. Enti dek ngachau kami kitu pama kami bebalas kin ukai semina dek aja kami bunuh bini anak uchu ambo dek kaban belayan rumah ke temu kami asai agi ulih giga. Sigi ditemu kami magang. Pia deh ko Balang bejako. Nyadi enti dek enggai dipunas ke kami badu ajal manah bala dek badu ngachau kami tunga kitu. Pia deh ko Balang bejako enggau iya nya. Nyadi kenu ko cherita bisi kala udah dipunas ke sida Balang munsuh tang ba ni ba ni kenu ko bisi udah dipunas dipepat magang sida berayun suba bekenya ngereja ke munsuh begulai enggau sida Balang nya meh dipunas ke. Tu semina iya ke ulih ngerari kediri aja. Nyadi tuai rumah Jingga lalu minta ampun au enda meh kami tu ngachau kita agi. Badu ngachau amat enda munuh aku nyadi pulai meh aku tu. Baka ni meh aku tu ngidup kediri pulai kediri aja tu. Ka aku aja ga tinggal kita. Isa enda bisi siku kaling aku. Enti aku mati empa antu empa jelu. Nadai meh aku tu madah ke bepadak menggai uchu ambu ila. Kita ga ninggal ke siku aku aja. Pia deh ko. Tuai rumah Jinga. Kenu ko cherita nya nyadi nama deh nasib dek meh nya enti dek ka mati empa antu empa jelu. Nya pemidik dek enti nasib dek enda manah. Tang enti nasib dek manah dek ulih pulai padah ngagai bala dek ila. Tang enti dek enda mati empa antu empa jelu dek nadai madah ke bala dek. Nyadi kita Sigi ka dipunas kami pama agi ngachau kita. Ingat ke jako tu. Pia deka Balang. Nyadi nama deh dia ma kenu ko si Jinga tuai rumah Jinga lalu mulai kediri ari endur nya tadi. Iya pulai lalu nadai. Nadai bejaku nama-nama lalu nadai malik ke belakang udah iya ke nguyang ke mua lalu majak ke pejalai iya laju takut ga iya ne enggai ke nya nyu dibunuh orang deh. Nyadi iya pulai kenu ko bala sida Balang bala sida Anding enggau orang ke rumah Berayun nyu ngintu bala Berayun iya ke bisi udah mati laban sida jingga tu suba bisi mati bala sida Berayun. Kenu ko cherita nyu mimit bala orang ke ba rumah Berayun dia diatu laban nyu mimit dulu suba separuh ga sida iya ambih laban orang tinggal nadai. Nyadi tu bisi ga mati nyadi nyu mimit sida dia. Nyadi meda ke nyau mimit baka nya, nyau enda nyamai meh berayun. Nyau nadai orang dibun meh nya dia pia deh. Nyadi iya lalu madah kediri ka betampung sekali enggau sida manya dia. Enda ibuh nyadi tu rumah meh pia ku iya amat begulai nadai ga guna aku dia endua tiga iko orang ke dibun. Maya ni nya ke nambah pia laban sida ke udah abih dulu suba empai bisi nambah ga sida iya angka laun nambah eh telu sida iya kurang deh. Nyadi kenu ko sida tu begulai enggau sida Balang dia nyadi menua sida iya pan amat nadai dikachau orang nyau bisi berapa taun Balang Anding nya udah tuai, tuai rumah lama sida iya ke nama tuai rumah Manya pan nadai agi kenu ko nyadi Balang nya dasuh sida iya nyadi tuai rumah enggai enggai agi laban ke nyu tuai tuai rumah Manya mati. Baka nya mega Anding iya enggai pilih nyadi tuai rumah laban enti nyadi tuai rumah ni pengelama iya umur nya udah tuai, tuai rumah nyipa nyau mati ga. Nyadi. Orang ke nyadi tuai rumah dia enda nembiak ke rebak baru dipilih kenu ko laban dua iko nya udah tuai nyau nadai utai ngachau munsuh penyu jera angka amat jingga nya suba bisi bepadah ngagai bala sida iya ba menua sida tu. Nyadi nadai orang ngachau agi kenu ko ba rumah sida menua sida Balang sida Anding tadi nyau nyamai endur diau. Nyadi peninga au cherita. Balang enggau Anding ba tusun tu. Tu meh tusun pengujung nibuh kitai uhh nyenguk ngagai sida ke tinggal sepiak nyin. Sida sepiak nyin kenu ko pan udah nadai agi munsuh. Nyadi ingat kita munsuh orang ke sepiak nyin suba iya ke agi idup orang ke ba rumah Icha sida Lugum sida Empadi sida Demang. Nyadi ba rumah Anum suba. Sida sugu, sida galau, sida akau ni nama sapa ni ingat ku akau ke nama nya. Nyadi kenu ko orang ke ba rumah. Juna suba sida umpa dagang kemali enggau unyal. Kenu ko orang nya amat agi bisi suba tang meh sida iya nadai agi nyerang orang ke ba rumah sida Ujai suba. Enti kita ingat rumah Ujai nya ke endur rumah sida nyelong deh. Tang meh cherita tu munsuh nya agi bisi cherita tu dambih ke orang naka tu ke beri ngagai aku laban tu angka tu ngenang ba menua sida. Endur sida Balang tu aja. Nyadi naka tu cherita Balang deh enggau Anding engka tusun ke 43. Tang taja pia aku ka ngenatai ke cherita ke baru ditu. Manah ga dipeda aku cherita ke baru nyadi arap kita teperindang ngena cherita ke udah dikenatai ke ditu. Nyadi enti bisi cherita Balan anak Anding tu anak Balang tu ila uhh. Aku nusi kita nya tang ke diatu aku bedau bisi nerima cerita balan bekeni enda kisah balan anak balang tu. Jadi arap kita semampai nganti ba ruai aku dia laban aku tetap bisi ngenatai kita cerita baru udah tu. Jadi nya aja terima kasih peninga.